Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 9 tarík Jun 2026, aijjar hóboror surhí. Racia Bangladecór boithók Rohingyar mamela hól goríbar. Filipinor búsalor hámlat cót maincór moutor luksán. Malaysiar onlainor nafórti Rohingya zulum bon goríbar. Indiyar hókumotor toiyari bekanuni Bangladeci Rohingyare foóñsai dibar kucíc. Indonesia Malaysia taalukot Borma militari kanuni hókumot mani loibor. Bangladecór hókumotor noiya kanun adalotor fas kúni raif goríyore moutor sázar hókum. Iranor hókumotor hámlai Israelor luksán. Maungdaw Businor Rohingya ókkol Bangladecót gólibar perecanir mukabela. Aijjar hóboror kúlasa. Raciar hókumotor President Putinor hókumotor Foreign Minister Lavrov de Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Rahman loiyóna boithókot mocora goijjé de íbar modé Bangladec loi Racia loi taalukot rakí Bangladecór bútore nuclear energy r uore ham gorí zaibo de íbar modé US dollar 12 billion uore foijjonto mumikká hósta ói zaibo de mamela yíanoré mocora goijjé de híyanor fúañtena Bormar hókumotor genocide háiyena lamba bosór foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemp ot de bácon cót diyar modé duk fadde e Rohingyar muckilottor mamelare hól gore zaibolla buli Raciar hókumotor Foreign Minister torfóttun Bangladecór fúañti tíyaina muckilottor mamela yíanoré uore tokkar modé tuliyena hól gore zaibolla buli Raciar torfóttun Bangladecóre modot goríbo buliyó Foreign Minister torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena Raciar torfóttu yó Rohingyar mamelar uore sinta de Rohingyar mamela yían Bangladecór lakkán beca beci perecanir mukabela gora foredde mamela yían Raciar saidor torfóttun mumikká hámica modot gorí hól gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladec Raciar report. ASEAN decór sodor Filipinor hókumotor torfóttun noiya uggúa powerful takotwar zibá 8.5 foijjonto takotwar búsalor cíkar ónor zoriya zibá tsunamir alamot foijjonto héndilla Filipinor beca beci cóor ókkolor modé dehá giyé de híbar modé búsalor zoriya beca beci manúic mara giyé, héndilla beci 17 uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye de híyanor fúañtena héndilla bilding edde, gór duar edde, rasta gáth edde, gari gura ókkol beca beci luksán ói giyé de híyanor fúañtena miliyonor uore foijjonto manúic edde iskulla fuain ókkol zaga hínottún lariyena oinno mikká loi zagói foijjé de híyanor fúañtena manúic zohóm edde gáli óiye de ar mara giyé de hítarar femili ókkolore mumikká modot gorí saiyóna zaibolla buli Filipinor hókumotor President Marcos or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena héndilla 7.8 foijjonto takotwar búsal ibár zoriya Filipinor agagura beca beci luksán foóñsai de híyanor fúañtena mumikká héndilla tsunamir asór forit fare buliyó Filipin edde héndilla búsalor aboháwa tahkikat goríya dhair torfóttun sintar sáñte elan goijjé de híyanor fúañtena manúic ókkolore beca beci laribálla buliyó aros goijjé. Yían óiye de Filipinor report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí Malaysiar bútore héndilla alok alok decóitta manúic ókkol tákileyó Malaysiar citizenship hásil goijjé de ítarar torfóttun ziín niki héndilla Bormar hókumotor genocide háiyena nizor janor edde héndilla nizor fana faibolla buli sáhara loile e Rohingya refugee ókkolore héndilla gollot buzá mamela loiyena Rohingya ókkolore naforotir nozor de hínsar nozor loiyena Malaysiar zobinottún nelai dibo buli hoi héndilla Malaysiar decóitta ókkol miliyena petition file ókkol zoma gorédde íbar modé Rohingya ókkolor uore noiya ekkán naforotir mamela loi hínsar torika loi hámla ókkol gorédde zibá niki héndilla social media platform ot gorédde óile ze honó mikká Rohingyare hámla gorédde óile mumikká mamela yían ekkán beca beci dhoóñr ekkán perecanir mamela yíanoré mumikká zoldi cántir torof hól gorí zaibolla buli Malaysiar bútore asé insaniyotor hókor dhair de héndilla duniyar insaniyotor hókor dhair torfóttun Malaysiar hókumotor edde public ore dorhás gorédde híyanor fúañtena Rohingyar torfóttun beca beci genocide háiyena Malaysiar zobinor modé sáhara loi hé Rohingyar uore de asé online or zoriya de héndilla naforotir torika loi hámla gorédde mamela yíanoré zoldi rukíbolla de mamela yíanoré cántir torof hól goríbolla buli Malaysiare aros goijjé. Yían óiye de Malaysia insaniyotor hókor dhair report. Indiyar hókumotor BJPr Prime Minister Modir hókumotor torfóttun West Bengalor modde BJPr daittor hóttun bútor modde ziti faijjé dé, zibá niki Subendur torfóttun héndilla Bangladeci de kessú Rohingya ókkol West Bengalor modde bekanuni honó document sára táke dé héndilla manúic ókkol loi fulic military torfóttun operation solai na 500or uore foijjonto Bangladeci ókkol giraftar goijjé dé, ér bútore kessú Rohingya musolman ó asé dé híyanor fúañti na. E 500 manúic inore muúmikká bola zuri dóri ana Bangladecor modde wafes foóñsai dibolla buli West Bengalor Chief Minister torfóttun hókum goijjé dé híyanor fúañti na. Ehón Bangladec edde Indiyar dormiyanor modde border halot beca beci hóraf ói aiyé dé híyanor fúañti na West Bengalor modde BJPr hókumotor torfóttun ziín niki duniyar kanunor hélafor baré ham ókkol gorédde híyanor fúañti na manúic ókkolore bon gorí rakí zulum gorá, mara dóra, héndilla bola zuri Bangladecot foóñsai dibolla kucíc gorédde mabela yíanor modde Bangladec edde héndilla Indiyar hókumotor dormiyanor modde perecani soledde híyanor fúañti na. Ziín niki Bormar hókumotor genocide háiye dé héndilla Rohingya refugee ókkol héndilla West Bengalor modde fulicor torfóttun operation solai dé íbar modde dóra háiye dé héndilla yó asé buli yó Indiyar bútottin Arkan Times modde report goijjé dé híyanor fúañti na. E Rohingya refugee ókkol Indiyar modde asé dé taralla ekkán beca beci perecanir mukabela gorí za forer buli yó hoiyé. Yían óiye dé Indiyar report. Indonesiar hókumotor President Prabowo hókumotor Foreign Minister Sujiono torfóttun Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé íbar modde Bormar Military Councilor President Min Aung Hlaing ore ASEANor torfóttun President hísafe mani loi zaibolla buli mocuwara gorón zoruri buli yó Indonesiar hókumotor torfóttun ASEANore dorhás goijjé dé yíanor fúañti na. ASEANor fañssán córotore Bormar military torfóttun no mane dé hálot loi na ASEANor uorottakka levelor boithókor modde Bormar military re uiththó no dilé yó ehónor thaimor modde héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Muhammad Hassan edde Indonesiar Foreign Minister torfóttun Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé íbar modde military chief-or zimmadar ókkol loi mocuwara goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde ASEAN decor bútottin kessú dec ókkole Bormar military muúmikká kanuni hókumotor President mani loi zaibolla dé ASEAN córot mutafek Bormar military torfóttu yó muúmikká ham gorí zaibo dé héndilla rastar modde dehá zar buli yó Indonesia edde Malaysiar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Bormar military hoó dé íba muúmikká decor bútore kanuni hókumot boni aibó dé héndilla rastar hálotor modde foóñsile muúmikká ASEAN decor torfóttun Bormar military sáñt dedde óile Bormar bútore yattór hálot hóraf ói zaibo dé yíanor fúañti na. Kúnakuni maramari dé héndilla decóitta ókkol bicí luksánor cíkar óibo dé héndilla Bormar bútore insaniyotor hókor dhaái ókkole yó sinta gorér. Yían óiye dé Indonesia Myanmar report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor torfóttun ziín niki Bangladecor bútore asé dé maa boin ókkolor uore, izzotor uore beca beci luksán ókkol ói aiyé dé mabela inottún muúmikká basit faribólla dé asan torika loi nela gola gorí faribólla buli parliamentor modde kanun fas goijjé dé íbar modde ziín niki bolatkar dé rapist ókkol asé, ziín niki maa boinor uore izzot loi na kélai na kotole am zulum gorédde héndilla manúic ókkol ehónor thaimor modde Bangladecor hókumotor fulic ókkolor dhaáir hátor modde dóra háiye dé éçe bútottin héndilla uggúa iskulla uggúa gura maiyafua zibá Ramisa hoó dé maiyafua íbare zibá niki Sohel Rana dé híbar bou Sopna Khatunor torfóttun miliyona rape edde kotole am zulum gorí mari félai dé Ramisar uore bisar roi faibolla buli Sohel Rana dé Sopna Khatun hítarare Bangladecor adalotor torfóttun fáisala goríyona moutor sázar hókum goijjé buli yó Bangladecor adalotor zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Ítarar uore Sohel Ranare Bangla thiañ 5 lak zoribana dé híbar bou Sopna Khatunore 2 lakor uore foijjonto Bangla thiañ zoribana goijjé dé híyanor fúañti na. E zoribana thiañ foicá iín fúzit no faredde óile hítara górore nelamot tuliyona héndilla muúmikká besiyona zaibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Iranor hókumotor President Masoud de Iranor Supreme zimmadar torfóttun Israelor uore drone de missile loi hámla goijjé dé íbar modde Israelor sáror torfóttun beca beci luksán óiye dé yíanor fúañti na. Muúmikká Iranor torfóttun Israelor uore abbaró hámla gorédde óile Israelor torfóttu yó muúmikká zobordos hámla gorí zaibo buli hoi Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun dómki diyé dé yíanor fúañti na. Israelor torfóttun Lebnanor uore zulum bondo gorédde óile mazé lagatar mazé Iranor torfóttun Israelor uore hámla goríbo buli yó aziya elan goijjé de híyanor fúañti FIFA World Cupor muúntu fura duniyar mazé perecani asór foredde mamela yíanoré zoldi ruki zaibolla buli Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttun Israel de Iranoré larái bon goríbolla buli dorhás goijjé de yíanor fúañti ehónor thaimor mazé mumikká Middle East de híndilla Iran de Amerika de Israelor bútore larái perecani hálot mumikká beca beci bari zaibo de híndilla dehá zadde. Yíanor fúañti Israelor torfóttun híndilla Folostin Gazar uore de, Lebnanor uore de híndilla Hamasor dair baza diyóne Gazar mazé hámla gorí diyóne nuruké dóile beca beci hámla goríbo buli yó Iranor torfóttun dañr dómki diyé de yían zana giyé. Yían óiye de US Iran report. Myanmar Arakan Stateor bútore zulumore bordac gorí nofarí Myanmar Arakan State Maungdaw Buthidaung de híndilla aró kissú cóor ókkolor bútottin Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla buli Bangladecor mazé refugee hálotor mazé foóñsibálla kucíc gorédde hálotor mazé Bangladecor hókumotor BJPr torfóttun híndilla 50 zon hañsé foijjonto Rohingya refugee ókkol ziín niki norom de biyaramor hálot de híndilla beca beci wacca tirecca loina Bangladecot golibálla kucíc gorédde hálotor mazé Bangladecor BJPr torfóttun inkar gorónor zoriya zeén Teknaf doriyar sáitor torfóttun hítararé Bormar mazé wafes durai diyé de híyanor fúañti héçe bútottin kissú Rohingya ókkoloré híndilla Arakanor bútore asé de Mog hátiyar dóijje dair hátor mazé kissú giraftar óiye de híndilla asé de híyanor fúañti kissú Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé Arakan State Bangladecot aibálla kucíc goríle yó Bangladecor hókumotor BJP ye inkar gorér ar Bangladecor mazé goilto nodedde yían ekkán Rohingyalla ekkán beci sintar de afsosor mamela de yíanor fúañti e Rohingya ókkol nizor janoré basaibálla buli Arakanottún dái furiyóne aibálla kucíc gorédde óile kissú Rohingya ókkol híndilla doriyar mazé cíkar ói dóri kissú dalalor cíkar ór, kissú híndilla bagi ókkolor hátor cíkar ór, híndilla kissú Rohingya ókkol Bangladecor hókumotor hátor mazé cíkar ór, beca beci sintar de perecanir mazé mukabela gorí za forer buli yó Arakan Times or mazé report goijjé. Yían óiye de Bangla. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Times subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.